oe olo umalama Yesu oe la olo uanganga Yesu tinga le puniti mai le la iao elele mai e ao pe alava pe a e ai Yesu o e olo ula fitanga Yesu o ele olo uanganga Yesu tinga na pu wipu mai le I tautaua uala tamai ai o te sao pe a e ai Yesu o e olo umana mea Yesu o le wota te a Yesu so se tu te no foi I nei po o le langi o te la tapea pe a e ai Yesu tinga le pu ni ti mai e au pe a e au pe lava pe a e Yesu Faftai moni fa maoni upol nei pese wow e tau le mafai ona mato ai ao pe lava pe a e malama me uma pe a Yesu for ilevi inga fa pale o ilevi inga awai ta tau ya te oil te male alo male nganga pa ia lo lava vi inga nei a fiafi po kalame lau whanau le taulanga fiafi pala au so sorry mai le nganga o lau o fio taitai a te I mātou wala au foi ona upenga te whailangi I eile manuia o lau fio I eile pa I a lau fio I watu mea uma I lau vi inga ta male alo male nganga pa ia wha manuia upenga te whailangi I eile manuia o lau fio ona o Yesu amene amene Ia, fatalo falnei vaenga ole, aleluia, ole afiafi, le aingo le fatutua, o foi mo mai tato polo kalame, mi ia le nei afiafi, ia, aleluia, e mana ia le tau le afiafi, mi ia le tau ia le amakapuka mai umaro le mangaluenga le ainga le sa foi me lato masini ia e faftai, mi ia le manuia le tau I samonei, manuia samonei mea umalava, Ie ili angalele o le atua ia te oelo wainga. E so se mea ia. Mamu mali nei pol kalame pe oe taliu mai ngā luenga. Pe fato ai alu ngā luenga po e ilunga sami fai so faiva.
ia po e lunga fo i ole awala, e ilu manaeta alo po e tono le shopping center, so se maenga o e anga ia ki mai laula au pa walea e, ta arsanga male nganga fa moralo au ne abel ta bale ma e mata, haleluia i lunga rata o polo kalame, fa mole, yo se fautuanga mo oelo painga, tate fa longo pea ile afionga le li ai ia fa auto lungo awala, e maisi atunu e iei Australia, New Zealand, tau fetuli ta vale lunga le freeway, ofo ia mato wisa mo nei wa esa folitulanga wa iai, a ole tangi le pu mate, ia fai mali e lo sa, nei te i ua e mata i lunga o penga ta fai langi, ma e mata mai tato polo kalame, ia ai avea ma awala e a fai nai oe, hallelujah. Ia whamanuia lea tua i lau. Hallelujah. Il tātou whaasoa i lei tu aso. Ngā luenga whai whaatasi. O le taulungolongo e tupua i le whaatutua. Lau polokalame e taula ngā fiafi. Le tātou te ia i le whaasoa i na ua uma le whamanuianga o le waina. Ua li ua i Yesu le vai e whaima waina. Praise God. Ia le ua anga i mai Yesu al whai upula lea se fulma le lua e anga i mai le whai unga. Lela utala noi o le mata upu e lua o le tusia Ioane. Hallelujah, praise God. Pe ole fai upu le sumartasi o le mata upu le ua mae a atu whapea mai. Na fai e Yesu le nei ulua i whailonga i kana i Galileia. Ma whaalia mai ai lona mamalu. Ona whaatuatua i lea ona soo i hate ia i se le makaukia. E se le o fofongi o me whai e ke riso. Ma o lona fina ngalo tonu le ia te i tātou. Hallelujah. O le ata o le whaali mai. Hallelujah. O le whanau whaalua o le tangata a. Ia o le wina a ia whaafowina i tātou i mea uma a. O le wina sa inumia. Ia sa inumia le wina i tua ia le wina. E yailo Yesu tupu wabenga, yailo Yesu ma aia whaamanu yanga i mea uma tātou te whaia. So se mea te aru iai, so se mea tātou te o iai. Pia upon nei pese o oeolo umalama lama. Hallelujah. Mea uma tātou peangi tele mai a wha, peangi tele mai matangi. Lele mai le au e punitia ai le malama lama. Aia, a whai o ia te oe keriso. Sa sava vali le nuku o le atua, mai ai kupito, e matautia le sava ringa, mai o le ao whaani utu, ile ao, ma le afi whaani utu, ile po sa sava vali le malamalama, aia oe, aia au, o lo ta sava vali le malamalama, na whaai loa mai le taimina, o mai ele nuku, mai ai kupito e anga i mai, hallelujah i Sinai. Sa sava vali mai le no ile au whaani utu, ma le afi whaani utu. O le taita inga lea tua ila na whanau. E sava vali le malampo. Le ale pongi sa, e le taia ai. E le tau fia ai le malamalama o le li iwa i to tonu ia te i tātou. Tātou te la ngona na whamlia. E ua umala lea ua whatua tua so o fia le au so o a. Papena ai tātou au tātou fia i mea fou. O inu i le waina fou, le to inu i le waina tuai, o le tangata fou, a se ua iake riso, o le tangata fou ia. O le to inu mea tuai, whana ua le li. Aia, tātou winu i le waina, tātou winu i le waina. Hallelujah, whafouina o le anganga pa ia. Hallelujah, whama Yesu o te le to inu lawa le sua le vine. Se ia o winu mia le waina fou o le malo le atua whaatasi ma outo. Whamendro po le sfulua o mumuli ane o maliwifo ai Yesu i Kapanaumi. Maliwifo ai i Kapanaumi. O ia malona tina ma ona uso, ma ona so, ai le ino nofo ai imi aso i tele. Ia e whapela, wale wingo tala inga a. Anga ia tu i leitu, anga ia tu i leitu. Ia ya o ina i tātou i le hataimi ma le hataimi. Praise God, i eifa manu yanga le atua. Ale tātou te i lo le manuia o le atua le mawai. Praise God, tātou te ngaso lo ai. So se mea fwoi te alu ai.
te alu ilo ainga po le ase fe au e anga iai e tala ina le e tala ina fe au le tala le leia le atua te isio ainga ilo mai mai we tu atu fo i ma se so soani ai le fe tu sa tala fia falongolongo ai fia baba ai mai ya wanga ya te unga haleluya mai se o folinga oli ma le fia i le taimi ma le taimi o Yesu na te lo pele la vale se le ni pe o le afo i se me wa te ia tua haleluya e malie le ainga le ai mai yo mata e te le tau tala e fia i lato ai se ai no vai o le tangata fou haleluya folinga ya ke risolvi ia le o au ngā ruenga mangai o inga umai fai o lo atangia ai le mamalu o lo tato wale i whaoro ia le atua ia le wanga i mona so i kapanau mai ele umi stamina no foi kapanau e to e taliu lato wala ta mai le pase ka o yuta ia o no maliu e ile o Yesu Jerusalem ia o le mele e masani ai ia le tu maleanga Israel i le atafa ma le tu o le lalangi no nofa mata ape solo ai Israel haleluya wale utato ilo le no wata ape pi on tato iloa mai le tulanga o tusi a tupu no fo inga tupu ai amata tato wa ai le ta ape mai le tato wa ai fo ile tupu ile tusia a tupu mo tupu na e a nga ia tuai ia mo tupu lua tupu na e lusui ele malo a tato wa ai la ia le tulanga o ia tato wa ai lo le mea o le tūlanga ua o i ai Israel wa ave whaatangata o tauaina e tangata Asuria mi ia le li ele umistaimi a tato wa ai ane le pito ilunga le nui a iutaia ua ave wa alu le tawhianga ua ave i paperonia wa ta ape solo ila le no ele la ititi se mea ta ape inis o isi oanga ai kupito so sola ai kupito o isi so sola nga inu ese fa pena pe o no le o nga Europa e le ni fa pena tu ai a o la ele taimi o le inga le ale no o taulanga i ale no e pe o le paseka o le pentecoso taimi o le pentecoso taimi o fale apitanga e matu atu tumu le no e tumu le no le ai ese le loto no i la lato sauninga e fai ele foi mai ua o le taimi o le paseka o maliu tua Yesu Jerusalem ona sila fia i le malu o e whatau povi ma whatau moa ma whatau povi ma moe ma lupe ma e whatau tupe e no nofo ai o ia whaia le sasa ia saulo Yesu matau le la o mai tangata iuta ia o mai malato tupe po tangata Israel o mai le tafa ma le itu o le lalang o ila e o mai e fa moe mai e fa tau ia la to ma moe o mai ma tupe fa tau ma moe o se ia la to taulanga le anga sala taulanga fa tai ia no mai le o i o mai fa tau al mele wa tupu wa au mai ele no ia wa au mai ele au vaenga ele au forsai o mai au tu si upu wa fa tanga ele au ia na mai me tonu o forsa ma tau le fale le tele o na fa polonga e tele pa e la pitole la e no ese o le pala e tina o le pala e tama fa pena tato fa longolongo e tu e ngata elenga i to tonu le haleluya i tonu le no le praise God ta elenga o petesal ta elenga o seloa o nei mea uma e fai mamata anga ma le tumutungo i o le no ai ala le me tu oi ma moe fata al mele o fa solo mai oi na o to lo wainga o le tulanga na oi ai le taimil nei o tato wa ba ya tu ya au mai ya me ala ngano oi na tofu mai to oi ina fa sa o fa le fa anga no sa mo le fa ingo tapu inga o me fa tono le tapu inga haleluya o me fa fafo o me fa tu atu yo ya wala o mai tangata wa la le so wala pingo fa la lo fa tonu fa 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 ya le pingo ile atafa ma le atafa le o le nu ale le wo o mai ale le wo o mai to tonu le
o fai fi au o falo o fai fi au fai ia ele ni me ia fai tonu o falo ngalu ngale atu. Praise God. Hallelujah. Aya. Ono ai tanga to pay falling of o me ai tau tua i ngalu ngale atu le ai. Ele tau tua le mafuanga na sasa I fa fo Yesu o tanga tai. Ele wa au mai a mele le woi o na fai I to tonu le. O fai fa tau ngā tupe ia pe fesuia ingo tupe wa tau na suil tupe I utai ai sui ai tupe mai fea le atu lau e sa o mai le vai. No mai le sui tupe ia lele wa fai au hiwa ina o mai te tonu. Tātou tilo ia. Io e. Ia lele wa fai au wa ina o mai te tonu o le fale o le fale tatalo o le atua. Le mea fai ai ia sa ili ngā tupe. Praise God. Ia lele. Tātou titi ua wana sila fia le malu o whatau ngā povi ia pe o mea fai I taulanga. E mo I o mea fai ai taulanga. A ua au mai whaatau ile no fuanga se. Nā lai na tōta ma ile ali. Nā lai na ita Yesu. Le fia lo na finangalo sasa I fafo. O le sasa ile tua o le vale. Ai lai bava I ele ua li le vai o ia fai le sasa I mai atua iti. Ona tuli ai tua ile iate ila to umalawa I fafo. O le malu. O ma moe a toa mapovi. Ua sasa I foi. Ua saa foi. I foi tupe ata ngata sui tupe. Ma fuli lau. Ua whape atu foi. O iai. Ie whaataulupe. Abe ese ia nei mea. Aua le fai le fale o lo utama. Ma fale whaatau oa. Halo? Wa fai ma fale fa awane e fai ni fa ta uma o I to tonu o loto. Ai alu tapua I o telu tapua e vai ta bala tanga tana e fole e fisili I o la ta o lo ta vale la o fe fa ta uma fa mo le tapua I le tua fa ta tal no pe atu o loto. A o te tala no ma ta te la to vai lo ta vale le sole. Ma ngai o sa ko inga le la we tala no I me fa fo atu. Tala noa ele manuia o le atua tala amana ia pe o sole aftai le atua sole la be I mai ma ua ma se ua tali I le malama na po o le o te isole le oso mai ale au tu I le maba alo te alu ala tu misi I lo ua tali ai pa le unga tono le maba ma to e fe ausi mai au pu a to ale ba ama fe ausi mai e mana ia le fa matala le o le ia al mele o le tala no le ta vale na halu o ilola ia le o saule tala anga ua me mita to ina fa ta ula na fana au e te fie se fa ta uma me to tono le te ilola me to pu le fale ina o fana o Yesu e o atu tangata o atu le ile tu singai mo ai saule tala ua le o file fale tali ai malo ia le ai ta una tali le malo le ale tu o Yesu Keriso a ole o fi Yesu to no le ata o le mo fai o le mo fai na italia le malo sa o ta una italia ile aso tal haleluya o italia malo se o italia o etala no isi tu inga malo o ele tala no ile malo le langi ala ya Keriso Yesu te tala no ile to o mai lava ile taimi nei male aso le la tala no are tangata ile mimita isi me aile se ia lu el tal no fa peso e fa tai ile atu fa tai io praise God me se ma ngai o lo ka ke lo la e fo will o le sau I luma e ia le kia nga o ta no I kia o ta vale aile tala no ile le o le ia tala no I fa ilongo la utama fa ilongo ke lo fa lo ngale mo was ka mixa mo le ke ya pe ola wo vai mai ka mixa mo hallelujah fa pe nan tu langa o tau mai Yesu o to foi le fale ta talo lo to ma le fale le ta o le fale ta talo hallelujah a o to foi le fale lo to ma fale o fa ta o ona manatu o ile o na so ile upu o tu sia ua aina lama o ile mana o tele I lo fale. Iwe.
se le mana e tatou mana na o tele le fale o le atua. E alu i eilo loto le loto fua te ifo, fia i te imi uma, e a nga i ai e baba ai le fale o le atua, taila pa te maa vi i ale li. Yes, ia va taila va, o tala noa i pa ul tavale o vale ba walunga. Ia le toa mo pio tu langa va pena, le tele o te imi tau tele lo tau te whao ngā ina le tala noa, ua whaile fale o le atua ma mea tātou te tala noa ai. Haleluia, tātou te tala noa ai. O le stangata nā lupoka, hale ua ratu tae ao lea. Ia o whai tala noa, sa o fiu e whai, o tau sue so wawa ngoi konga, so ngofuanga le poka, ara o kala ngoi le poka. Haleluia, a le sa uni ho i le lotu. Vi ia le li, praise God. Ia sumale malu, ona whai mai ai lea o tangata i utaia. Ia te ia, se a le whailonga e te whaia ai mai ia. Se a se whailonga e te whaali mai ia te imatou ina ua e whaia nei mea. Leo whape mai tus pa ia al tala ta ale isi wha evangelia. Ua whape ane le wa matau leo i whale lea, e pule ai le au waenga ia pe o la waenga ia o tangata ia pe o la tau ia e. E va aia le whale leo, le au wharsai o le au tusi upo, le au sātu kaio. E le ngata i leo, o le au whaitaulanga siri o si taulanga. Whape na o lātou ia, e va aia me. E le eila e le ualanga mai ta ngata ia, whape mai ia Iesu whalong foi. Ona whai mai ai leo ta ngata i utaia, ia te ia se a se whailonga, e te whaali mai ia te imatou ina ua e whaia nei mea. Vai e whaia Iesu e le ima sisi. A foi le fa Iesu, no te le faia. O te le faia falilo lilo me na o tala no atu ate o tole ma lo ta mai le langi. La ngo te le sa we fai so loto. O te le sa we su eso o vi inga. Na o sa we au mai le fe au lo ta ma mai le langi. Hallelujah. E to te le ma fa ne o to o mai pu e o pongisa. A sa faia faali ali me uma. Sa o faia faali ali me umai o ile teimi na o faia inga lu e pela nga lu nga le o fai ai le ai se tasi o to na lokea ele ai se tasi o to na fai mai ya tau haleluya pe fai mai pe sau fai mai o le pule le sau to fa ai mo to tilo no tu lia tangata I fafo na abs ile pule mai le langin ma foi to le nga yoi mai. Mea uma na whai e Iesu a otile au wharsai o male au osi taulanga sili. Sato kai o ma whai taulanga le fia fasioti I a Iesu. Aia, ele I o ile teimi, ele I ma whai na whaatino ina e se eisia, le anga le a ao le atua lai lunga o ke riswape na oe. E te whealua I male a ao lo atua male a ao lo tato atua I o tato lunga. E te malu pui e sau oi le toto le tama I mamoe. E iai wha manu ianga le atua I ato. E kele a whai akurukanga. Seo fia whaia I aiso le a fia whaia kakara. Io ele ma whaina whai atu sesi ato oi. Langa laia te oe te tū I le mamalu o le atua. I le mana tele o le atua. E maua o tau le mana. Pe a fio I fo le nganga pe o ai ala fia tau ta ale ngari ki a pole fia fai mai ai langa yele mena si o mia oe o le toto le tama I mamoe o Iesu Keriso ile taimile nei ua tato iai a o le tala inga Keriso le anga na malutia haleluya ya ao le ali e au a ngelu mai le lange le ai sisi na le matau tele e o I tangata a o alu Iesu I lana tala inga whape na pe a ta o tate tala I mata faso tas te le ta wofu e feo I ni fale mani haleluya ola na pauale ia tato tala noa e sa vale le mete fata wai e te alu le mea e te alu e avesi au fana ule ha onga tilo tangata ia to mai ese ale me o ele ke ngele ese ale me o ele fa finele aso la le kau kala I ore ngu ai vai wana na le sa wa sa we tu wala tamalu le tai ele lata mai vi ia le ar ka ke ngenga sa o lea ai wa ese fo ile olanga a fa pena le swing o long me fa ia to le nganga ulau ka ma tu ulau ta ma we ke pala fu me ala wa enga like ngo fo ko ia la tele au fe au tele u tiu te fatino
La fo e ia me te le fai tau lau tu spa. Hallelujah. Ia sfuma le valu. Suma le iwa. Suma le valu. Una fai mai e leo tangata iu te ia suma le iwa. Ua tali atu Yesu ia te ilato. Ina le peti ia o le nei malu malu. Ona auto e fai lea Yaso e tolu. O ile fai loa e tua e Yesu. Hallelujah lona maliu. Hallelujah to e tu. Praise God. E fai atu e mai Yesu tango fita lepe la lona malu malu leo. Tuto e fai a Yaso e tolu. Ia se fa longo. O le ale winga o le tala noa Yesu i le fa le nganga. Tala noa i le mana tele o le atua. Te lo pe atato tala noa i tele o taimi. E se le mana i o le fa u o lau. O le tala noa nga. Hallelujah. E se le mana i o le meta u fa mai le masima. La fa mai tu sia kolose. O ato tala to te faia i ao no to fa mai le masima. Pe a faini o to tala kolose. To te tala no lona winga o ye le taste. O le flavor. O le flavor o lau to tala. Hallelujah. O lai tala noa atu ai fa longor tangata. Oh, praise God. Hallelujah. Wa vivi e fuar tangata i le fa longo atu le whainga o lau saunuanga le whainga o lau tautala. Oka. There is life in a time that you speak the word of God. Pe te tautala o lai whai tautala tala mo ame whai. Ma ese al tautala asistene la. Ese tautala sofine la. Tautala al tamaloa la. Via leli. Lea e whape atu a Yesu, o tali atu a Yesu. Ia le peti. Ia le peti ia o le nei malu malu. Ona outu e whaia lea i aso e tolu. Lea mana o mai se whae longa e whapatapu. Talepe i lalo le whalepe ato mara talepe. Outu e to e whaia i aso e tolu. Eisa, tala noa whaale nganga. Tala noa i le mamalu o le atua, ma le mea watu ina mai e le atua. Hallelujah. Io e praise God. E matua le ilua. Sa o le il whasoa a jem. E matua i mamao mafau e le malama tangata le whai atu e le peti le malu. E atu e whausia i aso e tolu. Aisa, lai tala noa whaale nganga i le mea o le ana whaia ma le mea o le ao o yeilo na soifua ma le taulanga na sau e whai. Ma le fina ngalo lo na tama o ia o le taulanga e tasi ai afe saunia. Ia le na whaatino i Yesu luasfulu. Ona fai mai lea o iutaia. E whanga fulu ma le ono o tausanga o le na fai le nei malu. Pe e te toi fai a fo i e o i aso e tolu. O lea, tautala ele malama. Tautala ele o i eile mana. Tautala ele la ele tino la tau. A le eile anganga i Yesu. Praise God. E matua le loa la i lato. Ai eile aso. E eile taimi. E eile tae ao. E pupula ai o lato mata mo lato ona mafau faule wa le mea tonu wa le na feta la ia Yesu via leli. Praise God. Hallelujah. A olona tino o le malu lea na ia feta la mai ai o le te ile ta upu lua i gleve i va venga i kana i kalila ia le o so mai malona alu i Jerusalem o le taimi o le ainga o le paseka, o le taimi o le paseka. Ia lea ua anga i malitato utusi fai upu lea. Hallelujah, lua sulua na tu mai o ia na ye uoti. Ia lua sultasi. A olona tino o le malu lea na ia feta lai mai ai. Na tu mai o ia na ye uoti o na manatua ai lea e ona soo. Ua na feta lai mai le nei upu ya te ilatou. Ona lato talitonu lea ile tusi. Male feta lai ngā Yesu ua ia feta lai mai. O le tele o mea ele malama le au so. E o foi le au so lato ia. E o foi le au so e tutu o fai anga kala whapea mai laka lepe la ale fai ioi. O le au so e matuwa le malama lama i se mea tasi. Ai mai tusi na luka le tano mai ai. Hallelujah, Luka, mata upule. E luas fufa. Alfa upule fasulu lima nga ia tuanga ilunga ile. Le fasulu iwa. Le mana ia o le te i o tangata ino. O tatala Yesu o lato loto. Taimile uto e tu Yesu. Taimile la ngā tāpena ke riso e anga ia tu le langi.
lea fai me fasul fa mata upo luka mata upo lo sulfa fa pe mai ua fetala ia tu o ia te ilato o upu ia na o fai atu ai ia te outou le ia la vea i malu lea ina o ia te outou e tatau ona tau nu o mea ua tu usia ile au ia te au ile tu la fono a Mose male au profeta masalamo ne mai Yesu e tau nu o mea ia ia fasuma le lima ona tatala ina le e ia o lato loto le ua pai a Yesu i o lato loto ma ave ia ile mafaufau haleluia wanga yoi mai le fa unga le nganga pa ia ele Italia lato le nganga pa ia wa ele au mai a o se taimi le ua pai a Yesu ina i o lato matala o lato mafofo ole tu inga matala la le a o ina fa manuia le tu ile fioi fo le nganga pa ia ona lato i loa le o mea e tusa ona lato mafuta mai Yesu fa to le o tu Yesu i o le taimi muli lo tu sile aluka le o te faitau o le taimi le o ta pena Yesu e fio ile lang ona tatala ina le e ia o lato loto ina ia lato a luka lo somo fa i fasu lima ina ia lato la ngona i tusi o tusi la le au profeta ma tusi tu la fono ma tusi salamu le o tatala Yesu o lato loto haleluia ina ia ame o lato loto i se faitau na o lato faalongo o mea e fatatau ia Yesu o fetala ia tu foi o ia te lato fasulu ono o whapea ona tūsia e whapea foi ona tatau ina ti ngā o le keriso. Ma toe tū maina ie ua oti aso e tolu. O mea umana ngā ima ie keriso le whataita inga lea mo oe mo au. E te le ti ngā fua. O mea na o ilo keriso e o ia te oe. E te le maua fua le langi ma le ola e whawau leanga o le mea ngata i mea. Nga le me ngata ile fa moe o le kerusiano o le langi ma le ola e fa wau e nofo e kerusiano mi ia le atua praise God hallelujah a o le tala Yesu e ui mai tinga e ui mai fainga ta ona lato o watu ai le ia te ia hallelujah se praise God hallelujah ina ia talia ina fo ile salamo ma le whaamangaloina o anga sala inu i lo'u ingoa, i lona ingoa, e a mata ma Yerusalema. O moli mau foi o tau i nei mea, le uwhai atu Yesu, o moli mau o tau o aila wale o moli mau mai ia tangata nai tono le tuspai. E o winga ia keriso. Mai leo le whasulu iwa, whaauta foi o te awina mai ia te o tau le na fola ina e lo'u tamaa, o le nganga pa ia e maua e o. Hallelujah. Mua isa ili le malo le atua malana mioton. Whao popo mai ai leo nisi me ia te auto. Alu ile nuu o te fasino ia te oile nuu o le malo lea o le nganga pa ia. A oina tano nofo i to tonu o le malo lea ma e sao fai tonu o le malo lea. O oe o le tamao a inga o oe o le mau oa. Po le ale lea yo se mea ilo a inga a fai o ia te oe lea nganga pa ia te talia ke riso nofo mau lea nganga pa ia. O oe o le tangata fasoa mea lelei. O oe o le tangata fai manatu lelei. O oe o le tangata fai a inga lelei. E te fasoa ma le tonu, e te fasoa ma le sao, e te fasoa i le oli, te fasoa i le sao loto ma le file e mua lo a inga lau whanau lau e kalesia. Ma le ngā luenga lo e whai ngā luenga ai. I ia le atua. Whai bule whai, whauta foi o te awina atu i a te outou le na fola ina e lo uta mā. Lea, Abramo alu i le nu. Alu i le malo. O ai le malo le nganga pa ia. Hallelujah. Lea na fola. O le nu e tafe ai le sua susu ma le memi. O lo maua o keriso. O le ai lea ma le nu. Whalau teleina ma taf. Ma whateleina i le pai mai o le nganga pa ia. Ua tā lai ma whaelo. Ua so o le hatu lau. Hallelujah. Fa mai leo le tala Yesu tu se ma e tala ina fo i le tala le leo le malo le atua i le atu lau uma. Ona o mai ai leo le unga o mea Ni mas fulu. Oi fa umat pele fasuriva. Ai au tono nofo i le ai o Yerusalema.
Aua tau te toi fo I Galilea. Remain in Jerusalem. Ole a ai le fa mai Yesu le fine Samaria ntala no el fine I lunga le vai. Mai Yesu. Fa mai Yesu e moni tau te tapua I le maunga ia. Ma tau te tapua I Jerusalema. A olo sa ili mai le atua ye tapua I ile anganga. From the inner man. Worship God from the inner man. Hallelujah. Inside you. Hallelujah. Tapua I ile anganga male fa maon. Mi ia le atua. Praise God. Le ana fa ia tua ile o Yesu. Hallelujah. Lo tua fine. Namong ai mai ai utai ale fa olatanga. Mai ai Yesu na fa na. Mai ai Yesu na ola I Nazareth. Hale mo na fa na una asitai mia ai o sawa inga ilo ia. Ai ki nga inga ilo malpa o Yesu o sosola ai kupito ile pepe o Yesu. Hallelujah. Praise God. Tinga ai saunofo Yesu, saunofo I Nazareth ile tele ona tausanga. Te amale lua sumo tupo tausanga na nofo Yesu. Hallelujah. Ito tonu o Nazareth. Ai fa maila na tala tua wafine e mai ai utai ale whaolatanga. Olo tala noa nga ile malo tavita. Ile no foali I o tavita. Ile whiangainga masima le atua ma tavita. Ile ainga o saunia le atua mo lana au auna o tavita. Hallelujah. Vi ia le ali. Praise God. Ia. Hallelujah. Se ia di ia le fa autofoi o te awinatu ia te autou lena folofoloina e lo utama. Ia autou no foi le ai se ia fa ofwina autou ile mana mailunga. What mana? Hallelujah. What power? Hallelujah. Ole mana lea ole ata ole anganga pai. Ai mawe autou le anganga pai afio ifo le anganga pai ilunga ia te autou. Fai autou mamoli mau ya utai a ya Jerusalem a utai a Samaria yo o itolu inga ole lalolang. Hallelujah. So fo ya tolu tata upol kalame le mata upelua. Hallelujah. Na tu mai o ia na ye. Hallelujah. Praise God. Ona fai mai ile o utai a fanga fulu ona tausanga. A olona tino ole malu lea na ia feta lai mai ai. Ia leli. Olo tino malo tino. Mao tato tino. Ole malu lea ua whaia ele ali. Ele fia fio lea tu ele malu ke le langa sasa I Yesu ka haka I fafu. Le malu na whaia Solomona. O amali tau farisa. Fia ngifonga fale. Le ali ko inga skaili o le ale whainga o le pule la. O le ale whainga o ioe. Hallelujah. Ele a fio a ile atua li ngako inga malu. Ele a fio a ile atua. A le mea matautia a fio le atua ilo uloto. Fa mai tala ono sumale ono tusi a Isaia. O le langi o lo no fali a la langi o le mea tua i o ubae. Fia se fale tau te whaia. Na whaia ia mea uma i o wa ao. Pau le tangata ai oso mai le malu le mana o ile atua. Pau le tangata le whai upe lua le mata upe ono sumalua. Ono sumale ono. Pau le tangata o te fia ba ai ai. O le tangata e whaamaua lalo ma le loto ti ngā le malu le fia fio ile atua. Whaamaua lalo humble yourself. Hallelujah. Humble yourself before God. Hallelujah. Talia ti ngā mawhaingata. Le malu le fia fio ile atua. I ia le ali. Praise God. O amai oi. O le mana onga leo le atua ia te oi mai tato E fia fio lo atua ile malu e sili ma le tāua. Vi ia le ali. Na tu mai o ia nei. Hallelujah. Malu lea na ia feta lai mai ai. Na tu mai o ia na ie uoti. Ona mana tua ilea e ona so. Ua na feta lai le nei upu ia te ilatou. Ona latou tali tonu lea ile tusi. Male feta lainga ai Yesu na ia feta lai mai ai. Vi ia lea tua. Praise God. E o al te mile na lili waile waina ele o malama. Nga al fe mikai o le awali ia o lako paso o nga so se mea. Me foi na fia o fea o ia ia le awali ia mai Yesu. Aya le fato atatala Yesu o lato loto. Ina o le ata pena Jesus. O le ata pena Yesu e anga ia tu ile lalang. E anga ia tu ile langi.
vi ia le li ai tu uana o lato. Fai mai tala mta upo Ioane mta upo sfulma le ono. Hallelujah. Fai atu me ia te uto ne io o le aso ne io o le aso e tu tupu ai nei mea tu te fa pe ale ele fai mai a Yesu ngi me va pe va lo mai vole o te o mai lo sfulu ono le ese ia tangata ave ese pe pola tu si sfulu ono. Hallelujah. So fai tau tu ale tu Britania le vi ia le ali. Hallelujah, praise God. Vi ia le nei tu aso fa mo ia le tu ia te oe. Hallelujah, Ioane mta po sumale ono fai pu mua. Hallelujah, Ioane sumale ono. Hallelujah. Ioane sumale ono. I have told you these things so that you won't abandon your faith. For you will be expelled from the synagogues, and the time is coming when those who kills you will think they are doing a holy service for God. Manatu tangata lato te fasioti tato. Menai manatu tang wala to fiesta ulanga ile tua. Pe ala to fasioti ba tuli tato mai sunako le tuli auto mai sunako. Hallelujah. Tuli auto tangata mai sunako malato fa peane. Hallelujah. Wala to fiesta taulanga ile tua. Ioi. Vi ia le li o mafofonga ile na ta Yesu. E o mai mene ia te uto. Ai o atu. Ala to te sauli ma to fa pe sao. Mea mangenga foi mai Jesus. Praise God, praise God. Hallelujah. Ia le o mai le o man kusilea. Hallelujah. Praise God, praise God. Se fululua su tol su fa su lima su wongo. Wa o fa ya tu nei me ya te auto ina nei tau suai auto yo alu ko karie ma ko kau suai. I fa ia ko kala fa pe so le i fa mai a Yesu. Hallelujah. Wa o fa ya tu nei me ya te auto ina nei tau suai auto fa. E tu lia auto wisunako e ilato oka. O mai me na. Hallelujah. Tuli maya wel nule o papa sava il nule la kalakan ko muali itema. Praise God. Ame ya ufal pui ave mala ekalesia. Amen. Hallelujah. Lua tausanga ufal fa masinonga. Tuli mai sunako. E tulia o to sunako. Fai talale no es fiu faiatu il famelta malo ingo ya fomui ta watu ya fiu ta watu tangata na faile lotu. Hallelujah. Au ane ito la ngona le leo le lotu. Itono le nu. Ole sto na ile fa ele fono. Ni ile ali sauto ina fo meta ole sto na ifat mali fa poto le kalesia ya ngai mai. O mai le kalesia fa tama o ena ela to mai ya. Ano fa ya to o esa uni. Na ngele fa ngofie. No fa ya to o esa uni e fa ile lotu fo mui. Ia le fa mai la o fionga tupu fia o sauni o la ile lotu va ko ia na ala me o eto esa o fo mai le no ele o fo mai le no e eto la ngona lo le lotu mul fonga aua ne ito o le taimi ko la ngonga susumo yama tu ia fa pe nei tato e kalesia le o mai sauno anga le no ia o mai la o le tangata fia sa o tapua ma o taiao le sa ya susu mai aia eilo o mai le polo inga le no e susu no tato o le meta o le mul fonga su kanga tele isau e tatala fa pe papa puleia tele isau e fevesia I papa na o sa we o mai le loto mamao ma le lotos e o mai e fusi fa tasi le ainga ia fai le lotu tai au oka vai mata o tangata pe atu o ile afiafi mata o le walu tale mul foanga ua tale limba o tale ono alu loma le lotu ua pongi sa wa ai atu oka wa saufa fai kanga kai lumole wa umana tutu ai a mowel ta vale fo esa we alu anga I o ingata I vai pe alu anga isa alenga oka le morka por ka vale fo isa we alu isa le longa oka
o lumole ia ola le me ole tangata o whaaftai i le atua whaaftai wa e au maia tangata nei po ia ni matai ia lofa mai lau upula whaile umana whaile vi inga papa tele isau tau te tau e fusu pe tau te whaifili mai a tau pe whaifili le isi a inga e lisi no usau tātou te fusi whaatasa i le ingoa tangata ingoa ia Yesu Keriso. Hallelujah, ele o se ingoa so tamai, ele o se ingoa so wainga, ele o se ingoa se loto te sauai. O le ingoa le tangata ingoa ia Yesu Keriso. Wa usau mo moli ia te oe. Io e tangata leana. Wha mangalo ina a tātou wangasala. Na ia whaia le lenga o i tātou, kau kele o loa watu e whai tātou le lenga male atua, ona o le tangata ingoa ia Yesu Keriso. Wana whaia le lenga moa o mo oe mai tātou uma. Oe malo uso, oe malo tua fine nai te rua tau misa, oe malo matai nai te, hallelujah, praise God. Ua uma le lotu. Whaatatalista e whatu. Se taime susunu ai le fale pe susunu ai mat ele ai amasisi e mata ta utangata pe afalongo ile upole atua ma falongo ile mela e te tu ai ile mana aya e tu ele ai se mana yo o mai ne wale spoon le foanga a watu mai ta vale leo ile songa fu fiu fa mole tato te fia feilo a ima oi i tu asivi o te le ialu iai eu o atu le solua wato e tu mai ta vale leo wo mai avatu le kalesia ma avatu lo mato lokalo ele yo ti ai sis aya na le vai va venga wa tili na tilo i va venga o le atu lua tausama o faile fa o la e fai mai su esto lo ia fa tu le isa mato lo ia o le tangata e ona le lotu le mato te lo lotu no mato lo lotu le ngole mato te o le mato lo ia na fela o ia i fio kuma e le la tu mai ai na tu ina ila usunga le famsino le foi tu ia e ua tatala i tua watu i lunga to ina o le fio anga o mau la ua fio ngal famsino ia ua fa si ia tu lo lima i lista au foule ua esel tai au le matu to atu ai fo ina tolo ia ai tu ane ele tu la fale le no fa beatu ua tatala i tua le matu fa lave le lotu ia ua ave i tua le matu matau mai maui e fa maoni ia ua soala upule lua tausanga ele o to e fa ia se lotu ua la au le fa masino ia leli ia wai umanu ia hallelujah o solo ista ngata ai o fa ile ato wa fa ile suele o le tangata hallelujah ele itu la imalatu o hallelujah ia ele ai estoy ina na o ioi o ia ele o movi mosel na vi ia le atua praise God o ia le toi ina na e sau mai ngata i vaile maui lea o le si maui e lua maui a le si maui e nofo i fale ula a le maui la le sau ngata i vai o tangata e masani le nu ia vi ia le atua a o maui mosela e lewa umatu sto ina to vi o maui le si maui le la tari o mosele o toi nofo mai vi ia le atua tamo alama ia vi ia le li praise God ia e esel mana ia o le atua tato fatantali le atua a fe au na le atua ne ia fi vi ia le li ua feta lai e Yesu ia te tau whailoa Yesu mea uma te loso se mea e te iai e wha manu yanga le atua e te tū i lau tali tolu te tū i lau whatua tua e te tū i le mana tele o wha manu yanga le atua praise God e o lunga mo tato lunga le manuia o le atua le a ao la vea e ma le ao whaloloa o le atua sa Yerusalema o ia i le paseka i le tausaminga hallelujah ona to tele ai lea o e na whatua tua i lona suafa ina wala tau wa ai atu i whailonga na ia whaia a o Yesu e le i whaalangolango o ia te ilatou a wā uana silafia tangata umalawa e lea o ngā fo ia te ia ina moli mau o se tasi ia te ia ia mio tangata a wā fo i uana silafia mea o i o latou lotou e le whalangolango Yesu i se moli mau o se tangata
Hallelujah. Praise God. Au mea umana te whaia. O mea ia e whaalangolango ia Iesu langa ele oni mea na ia whaia o mea na whaatopuina le ta maa mai le langa. O mea wa tātou whaia. O mea wa saunia e ta mai la usavalinga ma la usavalinga ma o tātou usavalinga. E whaia e le atua. Hallelujah. E awa i le atua ma ngā ima ia i le atua. E whai, hallelujah. Ma awala e te wa aia i le mana tele o le atua i mea uma tātou te soifua maolai. Praise God. Ona so, samatu ati tilo ona so o ile manuia. Mo lato tilo le fata unuina o mea uma ua fetala ia Iesu. Ua talitonu ela, talitonu nei. Talitonu nei, ole mana onga ia e talitonu. Ele mana onga, ele mo mia se moli mau maistangata. A ole moli mau e sili o au ngā ruenga e fai. Action is more louder. Hallelujah. Te le ngalu le moli mau au ngā ruenga e fai. O ngā ruenga umana fai e Iesu le fatuina o Lazaro. Ua tau fai tofu mai le atafa ma le itu e talatala noa ile matau tia. Hallelujah. Ole bala awa Iesu Lazaro sau i fafo. Ni ia le atua. O ma aita ngata ia Lazaro o mana fo ila to we fasioti ma Lazaro. Ai sea ia ole winga se ma le winga ole le imana tu natu lato te le I loa. Hallelujah, le fina ngalo le atua. Olo opongi sapea. O le tauna e pongi sapea. Tauna e tae ala ma ta feala. Ina i o tae loa le mamalu sili ese o le atua. Whamuia le atua ia te oile nei tu aso. Ma namatu le atua ia na whamuianga. Hallelujah, le fe awole nei ia fiafi. O le taulanga fiafi na mo i ta ua ta vaba ai. Hallelujah, ngā ruenga mea umana whaia Iesu e whape nā mea e te whaia, mea o te whaia, mea tātou te whaia. Action is more loud than word. Hallelujah. Ni ia le atua. Ia whamanu ia le atua. Mō oi le na ia fiafi ona o Iesu. To God be the glory forever and ever. Amen. Lawa ona e tautua mō oi. Hallelujah. Masa moa ato i le nganga wha maulalo ona o Iesu. Amen. Amen. Amen.